Efectos de sonido para grabaciones de audio. Son las 10 de la mañana. Comenzamos. Mira ese coche cómo se ha cruzado la carretera. Mira, ahí va la policía. A todas las unidades. El sospechoso viaja en un vehículo rojo que va en dirección contraria por la Gran Vía. Está armado y es muy peligroso.